promo cuci gudang di bulan ini saya mau obral. Chopper Mini ada gratis promo spesialnya diskon 50% plus potongan ongkir. Bisa bayar di tempat dan harga pabrik loh. Kalau di tempat lain bisa sampai 150 ribuan. Mata perih karena bawang jadi cerita masa lalu. Chopper Mini elektrik hadir untuk menyelamatkanmu dari penderitaan itu. Desainnya yang kompak dan mudah digunakan membuat proses memasak jadi lebih menyenangkan. Bisa digunakan untuk membuat saus, sambal, dan makanan bayi. Bumbu halus tangan tetap mulus dan masakan pun tetap nikmat. Untuk dapetin promonya klik link di bawah buruan di order sekarang. Stok terbatas, jangan sampai kehabisan.